no mwancho murigiria ya matemo kura sensemeli ya karantini kutoka sensemo ya Gisima ime kaunti ya Nyamira ni kuba no goichamo na goichano kone kubwatekana no kuboka sema mbijale na konyore ngombe yapo ni gekenyire na kubitu imeyuko ikamara korusigwa asenda yayen kolengana ne ya matejo ya Nyamari onsa ni kuba gotebuna ngombe yabo nigo yarenge ya sagale ekirobone batana manyengo ikirente koleki asukonyara konye bete meyo na konyara konye buterenda oikakorusia mara hegento ikirobone getana manyekana asumen ego bagikeria koleki na nigo wago ikirobone wamenyereto woba kubatikana bikorengo bune byabere bigokorekana asenkejo ya karantini Gisima county ya Nyamira lietane nkurukwa Tom wana ongera umunyagitari bwetugo ase Gisima ward bana ichanire konyora egente kebe kyo gukumia engombe ya rusiri bweri na kubetwe meyo na ngombe yigebwate mori ande egukama mabere serie tankurugira Munyamari osale na bokira bona mambia ayure aitabiwe ngombe yana na ato umwana wana umumuro minto sagale mante bwe ngombe yeitira betire meyo maraso gadesko na ande konyana abokire nje asiana ne yobonyenyi ngokora anyanyira ngombe alingorangiri buna yaya ngombe yawe igebetire meyo ndi ndangani Raundi enzangani na iteritwa ngombe ne chimboli gagerite mama ite ne jisese nene raundi ya kabere osamayo myaka ngata ngombe ne kare yakweta gante ndendre ngombe nyakore ndabana abo italinje bieke gokone gokamwira mabera banta bange ngoira bale bano nje ngumiti ngani kiga ko aramandu batete tintu kana ne ngokko batete mbeyo taki uyu mwana yabuga go serete mwari kuwanja mochi motebe mwana ya madeni abwata ino gakina banari bwe sacrifice nkonye ageru mwana onera atware tugo erenda abana baje gakiwa komoranchi ekenyoro ekenege ente kebe mogikerie